كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن بسنته اقتفى. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى وتقى وصلاحا في الدين يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Лераме вежарий, тахана Делан пурбанца дейтталгӀа дарс ду вай Матну Аби ШуджаӀ, ШафиӀи мазхӀабехь йолуш йолчу фикъхӀан. Муаллифас боху, рахьимахуллаху таӀала: فصل فيما تخالف فيه المرأة الرجل في الصلاة. فصل, раздел ю хӀара, فيما تخالف فيه المرأة الرجل في الصلاة. Зуда стагах хьакъесташ йолу меттигаш ламазехь. В общем, стагана, зудчунна ламаз цхьатера ду, хӀунда аьлча пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «صلوا كما رأيتموني أصلي». Ас ламаз деш ма-гарра, ламаз де аьлла. Иза «صلوا» бохуш ерг фиӀл амр, приказательный тон ю иза. Иза массарна цхьатера ду, бусулба нахана, божарчунна, кхечунна цхьатера тӀе распространяться деш ду иза. «صلوا كما رأيتموني أصلي», ас ламаз деш ма-гарра, ламаз де боху. ХӀунда делахь а зуда стагах хьакъасталуш меттигаш ю. Уьш а хӀинца билгалйийр ю вай. Муаллифас боху, рахьимахуллаху таӀала: «والمرأة تخالف الرجل في أربعة أشياء». Зуда стагах хьакъаьсташ ю, я зудчо стагана хилпало еш ю еа меттехь, я диъ хӀуман тӀехь, ламазехь. ТӀаккха хӀинца и стаг зудчух хьакъаьсташ йолу меттиг и диъ муьлхарш ду аьлча, дуьххьарлерниг: «فالرجل يجافي مرفقيه عن جنبيه». Дуьххьарлерниг, стага шен белш, масалан, рукуъ дечохь, сужуд дечохь, масалан, и куьйгаш дӀасадахийтина хир ду цунна. Цхьа тӀегулвелла хир вац, и мелла а цхьа дӀавержана оцу кепара хир ву стаг. А зудчунна, наоборот, мелла а цхьа вовшах тӀегулъелла хилар ду. «ويقل بطنه عن فخذيه في السجود والركوع». РукуӀехь, сужудехь шен гай шен голашах мелла а дӀахилийна. И бун бохург ду цхьа, дӀанисвелла бохург ду иза цхьа. Хьо дукха тӀегулвелча, хьан гай хьан голашна герга доху, иштта доцуш. «ويجهر في موضع الجهر», стага чӀогӀа доьшучохь чӀогӀа доьшур ду. «وإذا نابه شيء في صلاته سبح». Стага ламазехь, масалан, имам вицвелча, цо «СубхьаналлахӀ» олу. А зудчунна нийса дуьхьал, зудчунна «СубхьаналлахӀ» ала дац, куьйга тӀе куьг тухур ду. Диъ хӀума хьахийра цо цигахь, стага зудчунна йолуш йолу башхалла ламазехь. Дуьххьарлерниг, стагана суннат ду рукуӀехь, сужудехь, рукуӀехь шен букъ нисбар, мелла нис дӀахӀоьттина букъ нисбар, оцу шен букъах терра шен лаг цхьа чухьовзанна, горгвелла, чухьовзанна, иштта а воцуш нис хилар. Иштта шен ши куьг нис хилийтар. Ша сужуд дича, рукуӀ динчийнах, хьан ши куьг, хьайн голаш тӀе дехкина долу ши куьг хьан нийса ца хилча, хьан букъ нийса ца хуьлу. Уьш мелла тӀе а догӀий те, хьан букъ автоматически охьатаьӀна хуьлу, хьевзина хуьлу, нийса ца хуьлу. Цундела букъ нийса хила беза, и голаш тӀе даьхкина ши куьг нийса хила деза. ТӀаккха белшаш цхьа тӀегулйина йоцуш, мелла а цхьа дӀасаваьржина эр ду кху цунах. Сужудехь ши куьг дӀасадахийтина. Сужудехь ши куьг охьадиллича, уьш дӀасадахана хилар, иза суннат ду, тӀегулвелла а воцуш. ХӀунда аьлча Сахьихь Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, «كان إذا صلى فرج بين يديه حتى يبدو بياض إبطيه». Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, ша сужуд дича ши куьг дӀасадохуьйтуш хилар цунна, цунна пхьаьрса кӀелонаш гуш. Оцу кепара ши куьг дӀасадохуьйтуш хилар аьлла, иза Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду. ТӀаккха шолгӀаниг, цхьа тӀегулвелла воцуш, и гай голашна мелла гена даьлла хилар, иза хьахийра вай. Иза тагана ду, амма зудчунна мелла тӀегулъелла хилар, иза гӀоле ду аьлла, «لأنه أستر لها», иза и дӀакъовлаелла хиларна тӀех гӀоле долу дела иза. Иза, масалан, сужуд дича, и гай, мелла хьо тӀегулвелча, сужуд дан, мелла а хьо юххе даха гӀертача, хьан ши ког, масалан, ахьа ши гола охьайиллича, ахьа ши куьг мелла шин голан юххе а дуьллуш, ахьа сужуд мелла хьайн шин голанна хьо юххе даха гӀертача, автоматически хьан гай оцу хьан голашна тӀетаьӀӀа хуьлу. Иза зудчунна ду. Амма тагана мелла цхьа сужуд дан жима гена а деш, иштта цхьа дӀавахвелла эр ду-кх вай, я цхьа вовкъалла, полный рост дӀавахло бохург дац иза, ну, и гай я голаш гӀоьртина оцу кепара доцуша сужуд дара, иштта и разница ю цаьршинна юкъахь. Абу Дауд чохь деана хьадис ду, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша сужуд дечу хенахь, цуьнан гай я голашах гӀортий ца хилар аьлла, паргӀата сужуд дой хилар иза. Амма кхоалгӀа хӀума джахр хьахийра цо, الرجل ويجهر في موضع الجهر. Боьрша стага чӀогӀа доьшучохь чӀогӀа доьшур ду аьлла. Амма зудчунна чӀогӀа дешар муха ду хьуна аьлча, тагана чӀогӀа доьшучу меттехь чӀогӀа дешар суннат дуй хии вайна, амма зудчунна иза ша ламаз деш елахь, масалан, чӀогӀа деша мегар ду цунна, нагахь юххехь хийра стаг вацахь. Хийра боьрша стаг цигахь вацахь, чӀогӀа деша мегар ду. Ну, делахь а боьрша стаг чӀогӀа дешарх терра хир дац иза, цхьа шена хезаш чӀогӀа доьшур ду цо, цхьа мохь бетташ доцуш. Амма гергахь боьрша стаг валахь, масалан, зуда ламаз деш ю, дегӀа чохь я оццу чохь, цхьа хийра боьрша стаг ву-кх, тӀаккха зудчунна чӀогӀа деша мегар дац. ДиъалгӀа хӀума, имам вицвелча, боьрша стага «СубхьаналлахӀ» олу элира цо. Иза стенна тӀе тевжина ду хьуна аьлча, Сахьихь Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам: «من نابه شيء في صلاته فليسبح، فإنه إذا سبح التفت إليه، وإنما التصفيح للنساء». Мила валахь ламазехь вицвелларг. Масалан, жамаӀат дӀахӀоьттина ламаз деш ву, имам вицвелла цхьана меттехь. Масалан, цхьа ракаӀат сов деш хийла цо, я первый ташаххуд деша дезашехь вицвелла имам хьалагӀоттуш валахь, тӀаьхьахӀоьттинчо «СубхьаналлахӀ» эр ду. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «وإنما التصفيح للنساء», амма куьг тохар иза зударшна ду. Масалан, ламаз деш, ши куьг диллина ламаз деш зуда ю, зударий бу, масалан, шайн жамаӀатехь ламаз деш. Церан имама йицъелла, масалан, цхьа хӀума деш хилча, цунна субхьаналлахӀ ца олуш, зудчо шен куьйга тӀе куьг тухур ду иштта. Цуьнга само йойтуш. Амма боьрша стага субхьаналлахӀ эр ду. Цхьаболу Ӏелам наха зудчо субхьаналлахӀ аьлча, я боьрша стага куьйга тӀе куьг тоьхча, хьан ламазана зе хир дац аьлла, валлахӀу аӀлам. ТӀаккха боху муаллифас, рахьимахуллаху таӀала: «وعورة الرجل ما بين سرته وركبته». Боьрша стеган Ӏаврат ما بين سرته وركبته. Цуьнан цӀонгера голе кхаччалц ду. Амма зудчунна ламазехь ши куьг юьхь йоцург дисина дегӀ ша дерриг а Ӏаврат ду. Амма ламазан арахьа зудчун Ӏаврат мел ду аьлча, и юьхь, и куьйгаш Ӏаврат ду я дац, чуьра ара йолчу хенахь юьхь ган мега я ца мега аьлла, цу тӀехь Ӏеламнехан разногласи ю. Цхьаболу Ӏеламнаха, имам ШафиӀис, зудчун Ӏаврат ши куьг, хӀара кист тӀе кхаччалц долу ши куьг, юьхь йоцург, диснарг ша дерриг а Ӏаврат ду аьлла. Вай юьхь аьлча, ШафиӀи мазхӀабехь вай юьхь аьлча, юьхь الوجه бохург ما تواجه به الناس. Масалан, хьуна юьхь дуьхьал хьаьжча, хьан гуш йолу меттиг иза юьхь ю. ТӀаккха хӀинца хӀара чӀенг, хӀокху лаг тӀе кхаччалц хӀара чӀенги лаха, и меттиг юьхь юкъа йогӀуш ю я яц аьлча, иза юьхь юкъа йогӀуш яц. Цундела дӀакъовлучу хенахь иштта хӀокху чӀенги тӀе кхаччалц дӀакъевлина хила езаш ю иза. ХӀунда аьлча и чӀенгел лахе лаг тӀе кхаччалц йолу меттиг, иза юьхь юкъа йогӀуш яц, иза Ӏаврат юкъа догӀуш ду, дӀакъовла езаш ю и меттиг. Иза юьхь вай гайта мега аьлча ду иза. Амма иза имам ШафиӀин мазхӀаб ду. ТӀаккха цунна далил Къуръан аята: «ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها». Цара шайн хазаллаш гайта ма гойтийла, إلا ما ظهر منها, цунах гуш ерг йоцу, гуш ерг цигахь имам ШафиӀис ши куьг, юьхь ю аьлла. Йиснарг: «ولا يبدين زينتهن», шайн хазаллаш гучу ма йохийла аьлча йогӀуш ю. Иза ШафиӀи мазхӀаб ду. Амма важа мнени, имам Ахьмади, кхиболу Ӏеламнех цара юьхь Ӏаврат ду аьлла, дӀакъовла езаш ю аьлла, никъаб лелар ваджиб ду аьлла зудчунна. Амма имам ШафиӀис, юьхь гайта мегаш ду аьллачара, и никъаб, юьхь дӀакъовлар гӀоле ду аьлла. Юьхь гайта мегаш ду цунна, но дӀакъевлаш гӀоле ду аьлла. Никъаб тиллина, ши бӀаьрг бен ца гуш, цо юьхь дӀакъевлча, иза гӀоле ду, но юьхь гайтинера аьлла къа дац цунна имам ШафиӀи мазхӀабехь, хӀунда аьлча цара и Ӏаврат лоруш доцу дела. Иза гӀоле ду. Амма ваджиб хир ду цунна и лелар ШафиӀи мазхӀабехь, нагахь питане зама ягӀахь. Зударшна тӀехула питана хуьлуш хан еача, тахана вай йолуш йолу хан ю-кх иза, тӀаккха уже гӀоле хилла ца Ӏаш, ваджиб хир ду цунна и лелар аьлла. Оцу хьолехь. И ваджиб хир дац ШафиӀи мазхӀабехь, нагахь зуда цхьа ирча зуда елахь, цунах питана дер доцуш, я къена зуда елахь, царна юьхь дӀа ца къевлча хӀума дац. Амма и хаза зуда елахь, ТӀаккха цунна дӀакъовлар питане заманахь ваджиб хир ду ШафиӀи мазхабехь. Ша основа и юьхь Ӏоврат лоруш дац цара, ну, и юьхь гучуяларца питана хиларна кхерам болуш хилча, цара саддан лиззариӀа, и питане вуьгуш болу некъ дӀакъовлуша, иза ваджиб хир ю аьлла цунна, иштта хьолехь. Амма имам Ахьмад цара изначально питана далахь а, дацахь а иза ваджиб ю аьлла. Церан далил, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, со гал ца ваьллехь, Сахьихь Бухари чохь ду и хьадис, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏаишатега хьаьж тӀехь: «المحرمة لا تنتقب ولا تلبس القفازين». Ихьрам дихкина йолчу зудчо никъаб юхур яц, я каранаш духур дац аьлла. То есть юьхь дӀакъовлур яц, куьйгаш дӀакъовлур дац, ихьрам дихкина хьаьж деш йолчу зудчо. ТӀаккха оцу хьадисана ойла йича вай, иза и никъаб лелор ваджиб дацахьара, и лело езаш яцахьара, оцу хьадисан маьӀна хир дацара. Хьаьж цӀахь никъаб ма йоха, я каранаш ма доха бохучунна смысл хир яцара, иза изначально иза лело езаш яцахьара аьлла. Мафхумул мухалафа, ихьрам дихкина йоцуш йолчу зудчо, цунна хӀинца противоположный смысл вай оцу хьадисана, мантукъ оцу хьадисан дош иза, ихьрам дихкина зудчо никъаб ма йоха, я куьйгаш тӀе каранаш ма доха. Иза мантукъ олу цунах усул фикъхьангахь. Амма мафхума, то есть оцу хьадисан шен дешнаш чохь хьахийна дац иза, ну, оцунах вай хьаоьцуш болу пайда, вай цунах хуьлуш болу кхетам иза, ихьрам дихкина йоцучу зудчунна, то есть хьаьж деш йоцуш йолчу зудчунна, юьхь дӀакъовлар, каранаш дохар дезаш хилар гойту цо. И ду церан далил юьхь дӀакъовла езарна. Амма хӀокху аятана цара, «ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها», «إلا ما ظهر منها» бохучунца дерг, лууш дерг, цигахь юьхь, куьйгаш дац аьлла цара, цигахь ши бӀаьрг бу аьлла. Иштта Ӏеламнехан акъвалаш ду оцу Ӏоврате хьокъехь зудчун. Ламаз арахьа дерг ду иза. Амма ламаз чуьхьа юьхь дӀакъевлина хила мегаш дац зудчунна, юьхь гуш хила езаш ю. Амма хӀокху тӀаьхьара заман чохь и никъаб вообще динех я яц бохуш цхьа хан еара вайна, хӀинца цхьа кхо-диъ шо хьалха, пхи-ялх шо хьалха, дуьххьара и хӀума долийнарг иза Шайхул Азхара Мухьаммад Сайид Тантави вара иза. Никъаб йоьхна йолу зуда Азхаре чу ца юьтуш, иштта дӀадолийра цара и хӀума. Никъаб Ӏарбойн Ӏадат хилла, зударша и цхьа гӀум аренашкахь шайн мох баьлча иза оцу песоках ларлуш лелайора цара иза аьлла, никъаб. Иза Ӏарбойн Ӏадат ду, динех цхьа а общий хӀума долуш хӀума дац иза аьлла, дӀадолийра цара и хӀума. Иза вай хӀинца дина долуш долу къамелаца вайна билгал долуш дерг, иза десса къамел, иза доьхна къамел хилар билгал дора вайна. ХӀунда аьлча Ӏеламнехан разногласи стен тӀехь ю? И никъаб гӀоле хилар, и лелийча дика хилар тӀехь разногласи я яц цхьанне вай. Иза ма-аллара, имам ШафиӀис лелаяр ваджиб дац иза, ну, лелийча гӀоле ду. Имам ШафиӀи мазхабехь лелийча гӀоле ду. Но нагахь питане зама ягӀахь, гӀоле хилла а ца Ӏаш, ваджиб хир ю иза аьлла. Иза самый оцу хӀумангахь атта йина йолуш йолу агӀо ю иза. А противоположный агӀо иза имам Ахьмад, цо изначально питана далахь, дацахь ваджиб ю аьлла иза. Вай я хӀинца и никъаб хьалаьцча ваджиб ю аьллаш бу, ваджиб яц аьллаш бу. Яц аьллачара лелор динехь, и динехь хилара, и динех хилара, и никъаб лелаяр цу тӀехь единогласный иджмаӀ ду массо а Ӏеламнехан, иза лелаяр гӀоле хилар. Никъаб лелаяр гӀоле хилар тӀехь иджмаӀ ду. Амма и гӀоле хилар цуьнан степень иза обязательный ю, я яц, цу тӀехь ю разногласие. Оцу гӀоле хилар и степень тӀехь. Амма и динехь я яц аьлла Ӏеламстаг хӀокху дуьнен тӀехь ва вац, хӀинца тӀехь оцу Ӏали ДжумӀа, Мухьаммад Сайди ТӀантӀави, цара и хӀума доладаллалц. Иза муьлхачу маслахьатан тен дуьйцуш ду и къамел цара хӀунда деш хилла, Аллаху аӀлам, Аллах дика хууш верг Аллах ву. Но факт, оцу наха и къамел дина волуш волу Ӏали ДжумӀа, и къамел дина волуш волу Мухьаммад Сайид ТӀантӀави, церан жайнашкахь, церан хьалха, масалан, Ӏали ДжумӀа муфти хӀоттале хьалха, и никъаб лелаяр ваджиб ду бохуш къамел ду цуьнан. Мухьаммад Сайид ТӀантӀавис шен тафсирангахьа, тафсир аль-Васит ду я тафсир аль-Ваджиз ду хӀинца цуьнан тафсири цӀе йисъелла суна, Мухьаммад Сайид ТӀантӀавис язйина тафсирангахьа, сурат аль-Ахьзаб, 53-й аятана, цо тафсир дечехьа, и юьхь дӀакъовлар ваджиб ду олу цо. То есть шаьш и никъаб лелаяр ваджиб ду аьлла цара цхьана хенахь. Цул тӀаьхьа Мухьаммад Сайид ТӀантӀавиха шайхул Азхар хилча, Ӏали ДжумӀаха муфти хилча, уже и фатваш, Аллаху аӀлам, мича агӀо дахана церан, и вообще динехь я яц, динехь цхьа а хӀума долуш яц иза аьлла, дӀабуьйлабелла уьш, Ӏадат ду иза. Цул тӀаьхьа уже жайнаш язъеш, النقاب عادة وليست عبادة. То есть никъаб Ӏадат ду, Ӏибадат дац аьлла. ТӀаккха вай ма-аллара, Ӏеламнехан йолуш разногласий вай хьахийра. Иза степень, и цуьнан гӀоле хилар степень ваджиб ю я мустахьаббу, лелийча дика долуш ю, цу тӀехь ю разногласий аьлла. ТӀаккха и юьхь Ӏоврат дац аьллачара а, нагахь питане зама яхахь, юьхь дӀакъовлар ваджиб ду аьлла. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.